Wanchumulikiri bono na ukwana ndonsia soberetase margoba ya bono chingo kino ukwarigania SMS mwana manyaro kumanyigati yali ya twabereto ukwarigane baigabali kibaitwera bagusangire ku rukingo chonsi ekombu Jumamosi ama ya NCMO Africa ya mochagoze East Africa yoni yaligane boyekana ukumanya yali abereka okorekana ebikore byo busali byakorekana obutukubo kya lero byo boyibi abaigona abantu kutoka baitire kinsemo to ukwana nese county ya Kisii ngati ya Rebeka okorekana Oigo musayo munige mukirige tambo kirugyo kubaseri abayibuli baye koruwa asenkeyo aseke kengabuna ni gobono ataite kubaseri asenga njata getendemero nero bakubuna asenkemeyo abayibuli yabumbiriro bale abagani ya serikali enyare goso hagati eliyo konyara kuba konyo umusayo munere ni gaba kago itoika gukwa maiga yoga tema koibo mutungi mwancho muligeri yonsi ya yunkuru state county ya Kisii gati ya tura mulikere ekero kumusana boy konande kwa chakira sentundende imeje county ya Nyamira kubwatikano bwagachi wa the State University of Nyamira State University of Nyamira bange bakane bonanyaga se na university yotebe kwa Kyabonyoru semo ya tutuma saba bagati university ya Gandamanga West Mugrango kwenye tagete obuzuko numboga ndrete no kumusana na ngoga ndrete ngati yali akakoreka n'umwancho mulgo cyo kumanya sebiro tori tamba century yobo ikino se margoba yabono nyina bokondra gutubatu kweteren semiri mtendao semiri ya Facebook Ndizi TV News digital nabagen semiri ya YouTube na Ndizi TV News tobaze kweba gutubatu kwetera se website yetu na utambe www.ndizitv.net onyare konyara yo munanda mange a century yobo ikino nutokubwatera nero kwetera somo we manyiri gakuru kwa Lydia Muse ekrekere bigali nyanchama kone kibuna chibi chamuli wa chikeire a century wendete to yeke manyiri kurwa sensemende studio Twirendo chaka mangana maya senchira yobo ikirano litukeriga ya Jumamosi. Togo chaka ama yense mo yabono margoba se robot rogo ichana kima editirane nchenkoro Vincent Unyancha. Menyibe kinyoro kyamabuko sublocation yibone gotoka sensemelia ya Ichuni ward nyaribari masaba imeje county ya Kisii ni kwa mu ichano mono kubwatekane kolegi yakoleka no butuko bwo kyalero yegote bakana muna bakageru bo batana na babere aso butuko bwo kyalero ni ko bawutia makweli maiga yo mukunyara gotigero chinko matintindi kunyara gosiru kumabwaye maiga yo gosaga no abantu yegote bakana muna batana babere abani go bekera na senke ya muna gotema ko yibo mutungi olengesi kuna mache babwa soma nyara ko igwa macha gutiro kuraso mutungi ndagosoka asanyara komina no yo mona wakigikuro ekera abantu baboka cyarenge kize sitano na ibiri cyabutuko abantu niko baboka gocha senkejo asomukagiro yo manyara gakubwatu oyumugo cyumutungi yo igatokana n'abantu abuni gwanyara ko mosagana kubo korengana no mukonyo mugambi go sesine chief kurwa asensemeyo kona kekerekini agate abuna igomo yo mubere bwo mukagiro yo oyumugo cyumutungi otoka kurutire ange no rochoromo asensemeyo na tokomanyigwa senchira yoboime Yana bikaiga. Wala muchali galike kwa matatu. Sialinge sasa. Na bondu wale to kurukwane. Ombuto ire bichara. Na igweto ko ngati kinse sasa bakyabo tuko. Igon karanse tetali ndaire. Nalinyi gweta maja ko ituru mutungi gasona. Kota yumo ngina ngategera igoro murango yumo ino nanje ngeterega igandura nganiki kikeganderete siku. Ekenengo jikosoka siko kanyora banta bateni na bantu saba oyoyo mere ubugo iri mutungi abegeteireko agachaka kutama ko jimade tukachwa ko minyokani kuna tuwa minyokani tukaminana goika muisoe na ngagete kitege gete jige kubona mbona nyigwedo benta kaire kwanda kora jake kunye gitari mbake gaikira bana inche karatwa kura bana inchi bachira bange na goya tugetenga ono njinande nalenge busa nabegete yanga kaenda nyomba ko bega kianga ngatigera bona bana inji gabo bakonya kusulikanere tore no gukumia kuringana riboti twanyora bono mambinga tuiteiru nyankoba nanda maene na kiro motwe bono ntoma itinga inki kiagere tagacha gutuka iteire gaiga Hadison Magoma Munari Honorable Senior Assistant Chief of Ogecha Sublocation and Acting Chief Area Location Sublocation ya mabuko nje ntenenerete igo yarengeri tukoria rero bono mambia go lituko seto ya twabokana mangana makongo sana singe chiko na kirwesi ni ntanga ni korinye kenyero Kenya nkoba
nomotuleti okorokwa James Oyembo ogotebinga omonto otokire oikirange na rocha ase ekenyoro eki kia Nyankoba nabo narwa immediately nagenda bakororo nanyora ng'ana omomura okorokwa Ronald Kionyomanot okorwa ekenyoro gia Ekemuga okorora ng'a igachete botuko omochi bwa omonto koiba omotungi korwa gwo abanto bagatebigwa abanto bari chijirani gatiga commotion ekaba finally nabekorolekana ng'a igaitire agatigwa ng'e na rocha iga ro no robot ro goichana gotikana yoro mwancho murigere boy gototikara samngana ndiyo goichana yoga arengeta mngana ya makweli nigobono musacho muboy gonera baga kwa internet ya se nyumba ya jase kenyoro kya mochere ikobono ke gotoko asense me yiboy gebunge nyaribari masaba kolengana no mokonyi bo mugambi kurwa asense me ikakone ke krekyo igagote wantara manyakana boy kirano ngikiagere to musacho yiko nyaro goitana kwa internet ya se nyumba ya yem na bokolengana ya mateni ko bagote abuna litukuri guru musacho nigarro kanto gotore tangu mono anamono sa tebete bunanko nyarare ka gweita engana wa abaga kunyekirania aseri tukuria rero nego chinga kichibono mokonyo mugambi nabo igona bara ibande kurwa sense me yekenyereke kyamochere wanyarare ko boli bona abantu kone kumango sanga bari chinga kabate birengere binge ana mona soko nyaro gochirwa ne birengeryo engane gendrete no botuki akademi bire yabonsi yabona yairu wasinkendo ekeremero biryo yobotuki yachakiwe twaminyoka gochororo amaine twanyora neng'entete kera twatema kobori omwana oyo enyaroka igaeresa ng'a korogora omogaso igabwate okoburukana naba aringa omorebi lakini neng'ona koburukana aringa atete emirango yaye egari okona goteba ng'a ngwekora ari abana bakana bakari bati ng'ina koro rende agateba ng'a ino nabakende ngioma ogokora motige ngotimoka ari bono enchera yaye yokwerusia obomoyo nturayemanya nereri ekogera no isakara ndiriri kirandiri ndatebe mochando kiabwate nyora omosacha iga wigatukuru Wycliffe manyara machuka nere bwengenterete ero mwaye nenet kurwagwo nabona kora mobilization na kero mosesi uramasha na disi yao masimba bono buna togokwana iga bachire ase chisini echichionsi babogoirie emebereye banyeirire chimochari yawao na gotigana yibono mwancho mbolgena ndengane ndiyo goichano nelibono mumroyo mo anemono kurwa sensemeri ya Kyama Chongo egotoka se woderi ya Maziga Gweste bunge yabo basime ya kaunti ya Kisii aimuke gitambuke na kanyara ko baseri abayibuli baye kurwa senka yabo kolengana na isomo mroyo nigagote yabuno mwana oyo yoro mumromo kogotin niga kumubunie nchira ejubono ekogenda senka yayo omroyo mukogoti nigagote yabuna tatiko sanga na isenchira eyemaga yokonyara ko batira abana baye bonse ndemero kolengana omugako yibona boigono mongino ni go bale biriro kerokeria bale no goichana buna omumuro na barase ko baita goika kosiri guma bwabo asebono basabire serikali nyara go swagati ko nyara ko bakonya eliko nyara go siema yo nyara go utia makweli ngekero muru yabo ga ko bamnyokia na ko baseria nigo chinga kichibono kolengana amenye kura senseme yibaga ni gitambuko kiabo ko nyara kwimukiwa eliko nyara go torie ubugima wabori yabo obondo bagendrete kodra mono na tokumanyigwa no muri kaitomirdeda mumanyi kera omoibori ekero aiboiro mwana ogosaba kwae nguria ng'a omwana oye akine buyana mabe aitare nere abioke boigo ache kulinda abaibori baye ekero bagotire na kurwa bakoro omokogoti nere ogatigaire kulinda abaibori ingwati baibori gaki ingwati agi bagoti gatokwe ananya kwaira eke nekero kurwa ase omoibori kurwa ase kinyorukia Kyama Chongo imeye bunge ya bobasi ase bono engane yo ereto bauti mono enga kyo mwana obo omokogoti aberega kobagangaya asa tatageti abaibori barosi entira bagosoera nyumba enga kyagotebe ntire yo nigo erekwaye ekyo nigo boigo kyairire abaibori abo balenge no borro gotagura enyumba yo momuroyo eyo bamwagachirete ekintu kiyankyatire buona abana bamura mbatano igomba atirete bonse ngibano kimune kibanga ile bakamonja ninka rusetie monga izuguru kuwe monga muntu tukwana komoje
Aiturwati muno murama babi otinene. Asa utu atlanti kuru mwaka 2001. Paka bani miaka 24. Bono baimukire nga batagete babike kinchira obole mubosire. Makinkorage. Batoroka baroki. Nkia twatagira gutokani nga ntu bitariko. Ngira guturibe. Okori bienkireje na bimanyikane ko kurugotana. Nekiteko atwata burenyi. Nigo ngina abekire tene ninga nigo abanabo bakubabunia emonga. Okunya kogenda nyagitari bosa. Oburuiru bwa untu to bomanyete. Nane nemonga. Oburuiru bwa nemonga. Nere tata kirie muranga nero mumuro monene. Nere bwangire kayabo tikututaribu. Omumuro kabere nero goteba manganaji. Nanyana bo nigo omwisekobo oyomenyete n'abayibuli baye atebire nigo abayibuli abo bagotire na igoti baganeirie gochandwa. Mama huyu mkimwangalia hivi ni mgonjwa. Naenda hospitali na yeye kila siku. Hakuna mwenye ananisaidia. Hata nikirudi hapa nyumbani hakuna mwenye anakuja hapa kuangalia mama anatoka hospitali yako na hali gani. Lakini saa hii wanatutishia, wanataka tutoke wote. Tumeshindwa ni shida gani iko kati ya sisi na wao. Ogosaba kwa bongo chiase serikali gwasanania na kubakonya konyora oboene bwabo inga kibagendete koboera amagima abo. Banti gemba na wonjanda konsumbwa njera kondileria ocha maro binge baba chebe borimotoire inde tore mwana no moni. Serikali tagitimo eswana nenga omwabako mumanyi ahambuwa yabona hospitali buwaje. Sasa mimi naomba serikali ingie kati isaidie huyu mama. Apate furaha, akae na amani, asongeze masiku. Hiyo tu ndio tunaomba serikali. Golipotelia igetaseni kya Ndizi TV ili taliane Mildred Momanyi. Yamuno mulikito Mildred Momanyi sorobocho rwasenchira yoboye kirano no robotiro gwicara kigima kubwatekana no mwana kunyara gosera bayoli baje asengincho mbata basegwetera kwaye gochemwaye endimero kosenchira. Na gotigana na yubono soroboti no rogo ichane kigima na ndo mwancho mwotegereye osomoligerya ne libuna yamate mukorinze mo chiri chebo baracho yubono gotoka se bunga ya nyari bali chache imiye county ya Kisii nigo yabetera boko nyara gotinde ka umubero bo mwancho bo emambya ya rechinse 12 yengo bwatekana nende mero yegendreta koleto bututukanu asensemeyo kolengana ne yamate nigo bate yabuna nigo mukigatambo kerekia soko nyara gotinde ka umubero yo bunenchire moyo goto yo koirani inseri berali tinde ribono direngete endemero ase ensemeyo Kibogo Kimambi tucha kemeroberi ya matanga twegu omutureti orangeri naintu twarangera omwana ominto kuruku Vincent orangeri bota buno mutureti na muri ruberi achire rigotenenia omubere to basa gotogoto etwa mataindo omutureti omubori na nginga kichechi ingae okondangeri na ndekero kundangiria murangiri kurumwaye na atiri mukegocho otomo uyotomo mata bya atire gocha mwana muturete uyorangiri wakuru kuchosina bona kare barangiriwo kyosibinyocha na ndiye ikirana no muturete ndo kurukupita mauti bacha ka umuntu yubatebi uyotomo gocha ndomo maite akarento ndomo bure tikende batabani gaye guri yuri rigoteneni umubiri na kuchimaye tige kina kera tata gomorembe kirumo ndabere sobo omuga koya bwate amangana amororo ago konywa mokungo okobeka oganya mokungo ayo omobeka senye omulimo gwaye ndoro ko bontora buni burimo bya sestra land ndo tola somuga katokorete amangana bagatanga chiteto didi ejinto chimanyete kesingera ta kotini tikato gomorembe kirumo ndati mokebwaye amangana yo gonya gotobekere bina moino sirire ndona emangana bagatete amangana mongino nya obere sacrifice tikatonya ngane sacrifice lakini tonya omoremba sa familia ya Margaret abana ba mindana chichirani bonse Mundo te tama story ya gona a wrong story ingito ta ko ro marembe n'abantu bande babata marembe michende mangana ya ko kana ndo chino gosoku nande nanya korra mangana kamnala ko kana muchuma ko saba kwa lenga abana ba minto ba waki yabo kyara na barabumba ibulu tungane ntuto iboyi mbara cha gotorwani story bose mbara anda bachikorwani onde mwaye sakali nara yubono gotigana na yubono munchu muligereria twande go ikase county ya Nyamira okungusana no komene no gotendeka wantakwane kemenye county ya Nyamira kwa chibunge chonsi anamono chibunge isato kati yabone bunge lia North Mogrango
ebunge ya West Mugrango ne bunge lya Kitutu Masaba eyema gajo murebe nsoro Samuel Ruto kwa Tebuna University guchikwa kwa chansemeli ya Kyabonyoru State University of Nyamira San na bokole ngana na babunge korwa se bunge ya West Mugrango ne bunge ya Kitutu Masaba ne go bante University ko be kwa chinsemecho chinga kiyecho igo omubunge onsemo ya Kitutu Masaba kwa Tebuna University yo ego bante ko be kwa asensemeli ya manga ego chinga kabanyarre ko mochi mubungo North Mugrango Josh Nyamoka soko erege tambukoro kya no bwange bwaje no murebe nsoro Samuel Ruto asoko nyara ku muburi ya beke University Nsemeli ya Kyabonyoru yego chinga kiyecho batugutera rubwa gajo University Nsemeyo nakogani abara ibonse kurwasorongo rururu Nyamira imeye county Nyamira jibunge Chonsinye Patrick Osero omubunge oburabu omubunge Kitutu Masaba nabo igo North Mugrango nabo West Mugrango asobwamo ochamo amana bwatani bande bechisemi kokoro butuki bwitsaine no butatiyubya ase University chukubekwa ase kolende batugutirare gitambuko kimure bwense University kwa gacho Nsemeli ya Kyabonyoru imeye bunge ya North Mugrango same. And Mr. President, you must have been misguided by somebody. Kyabonyoru is still very much interior and it is a scene of crime. What do I mean? 100 million was allocated for a project which is still non-existent. So to tell us that we are again adding them 500 million on top of that, I could have wanted the DCI first to clear those people and the Anti-Corruption Commission, clear them on the whereabouts of our 100 million from Eldoret University. President mwenyewe alisema ati walikutana na mchumbe wa North Mugrango huku Kilgoris, wakasema mambo ya university. Na president mwenyewe alisema ati Nyamoko amekuja tena kumtangaza ama kumsema ati alitopoa siri. Na watu wa Nyamira wanauliza, watu wawili wataweza sema university, wataweza decide university itakuwa Kyabonyoru? Hiyo university ikae, watu wote wakuje Nyamira, we have all elected members, wakuje tukae nao chini tukubali. Kama university inaenda inapaki Nyamira, ikae Nyamira. Kwa sababu kuna samba kubwa sana, iko Riaki Mae, uko senator hapa Sironga. Semba tumekubali kutoka. Mahali tulisema senator wakikubali wakianza shule hivi, tunatoka tuwachie samba watengeneze university ndio ikae hapa Nyamira karibu na sisi. Tulipoanza safari ya president, hiyo commission haikuwa imetembelea hata sehemu zile universities zinaenda, haijatengeneza recommendation na decision yao. Na mtu yeyote anayedai kuwa uamuzi umefanywa juu ya university na yeyote ambaye sio commission, hiyo si halali, hiyo ni kinyume cha sheria na hiyo haitafaulu. Honestly, having lost 100 million on that site which is not resolved. Na gotigana yubono mwancho muligereri ya kungusana ni kugendete ko ene kigwa kubwatikana no gotekana kwa magendrase bungelia ya Nyariba Richache imeye county ya Kisin kolengana no goteteka kwebara ijubone koro chinsemo cha Kyogoro chinsemo chotamba ni gobona amenye bense na utumenke webare yo barokane ko mocho bunge wense meseri chanda sogote wona tarekera nimero mbili ya senchere wenete nagati yaboni go batebire chinsemo cha rokane gotigwa maiga aswe bunge yo ewona baga nichibara nabo igoko borgo systema nabo igona mache ngati yemechande genrete go chanda amenye kuru asensemejo unatokomanyigwa asenchera yoboime abwo ngati yabatumeki bebale kurwa chinsemo cha Kyogoro ikansemelia yo tambase bunge ya Nyaribari ejo sarigete bagote abuna etaligo etekam kolengana amenye abuni gobono baganiro mu bunge bwenseme yo Zairi Chanda kone kubunangwa esokero kanyara kubaroseri balijo ego chinga kechwa mo chiria sogote abuna rokana ka gotiga nseme yo magega anemono ase amangana lengete amagenderero Marieta na Robert Bosire Nyamao orboke bwega tuo kiane gyaria sekwa gatari mwishimiwa Zairi Chanda twakoganiriwe chichororo tororere no ene para munesarege musimigo ito Chanda mbire rotore ntura abantu ba koranje tuinyure muna kwegure pare ye Chanda gete ngantre ne pare korwa Kyogoro bokebo botamba koranje ntubwati para ye pare mo getera amare mo koka una ba minto batebire nge pare koru Kyogoro ye kabokebo yagenda otamba amaene yasalikire boni gabuni mbura yajakire gutwa baroreto abaguchikorwara togusukuma nechiure barumba kera mirogoro umwesimiwa ito saida chande tokonye ayani gago chama ga yamenye kurwa senseme yu asiri tukulia lero
onyora chinga kichingo ngwaso konyara kumuiro murere babwatinya gitari eyengo bwatakana buna bare njarenge goeteka ane mioro tobogoretiri tukorigima tokora byagara chipeke chietyo morwaire ritwa bwatari tukori arero akabone ga twabwa tomurwaire twachandikira chigari go chianga na kichanda tu akagochorete na igwachite tata gwachite gatutika bokebo muna toraba kebo gosenga chiokale Woigo asinga kicho kuboligwa ni gukoro goja somo bungo yo asima mochiri na gote abuna ne abantu abakego sono mubaromo kemono obwate estima asensemeyo ni gochinga kichibaga niri anyara kumurekera boigo okobekwe chinguru cyumurero ase ensemeyo igo twatengere igo kuinyora na ando torengera limata na mangana yestima nto chandegete mono ne pale era mauru mumo teriko nyara gweteka igo abaminto gosena kimwaigwa tobwato muchando asestima abantu baetwe nusu abande bangira ubatigarete nibe yabagutumia ntoma etinga muchando kiogerire otana gocha gosebona abantu babo kebo okobora kwa mache boigonga time chande genrete kobasegasigia bamenyabo asebatebere buna goikira boni igambara robo koryo buya anamana samangana rengeta mache none chinguru chestima yemaiga yegesima konyara okunywa asensemeria boronyi asoikira boni iga bataramanya bune kerenga kiegesime kyo kereki kiarenge boigo ntubwatia mache egesima gekali mu boronyi sukuru intwanye kumanga ngikiagerete ntubwati mache estima yoka abantu mbabira bekire boronyi ngima abantu nibe atokororera ngakitogokora ngakitogokora abakaji Reporteria Ndizi TV ritana na nchinkoro kwa Vincent Onyancha Mwanshumulikira bunonga tiyari togendrete kumurekera wikira bunganchire nyora machi nkwira nanda sentunde ya kabira ngade kusangama naya ne monetary ya yomura ibwense ne mono asensemelia ya nandi ngati zoko chikumulikira wakati ya barai bali basoira sobisi aba waziri yo mu mitika rentiri ya mona abande emeremo ya bagendrete gukora nelie na bayondo chikumulikira igoro yobura iwa basubati ngati ya mangana ya toko chikumulikira sebirutere bitambe tiganyora machi nkwira na sentunde ya kabira mwanshumulikira ya togendra kusangama naya isiko yorongoro gusi alibono abereka okorekana aritwanyora semese ito ya mangana ya tosko kwirana ndastege kegeke kiribusyo Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo kolere merimo yao Osmo Traders Limited niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli ukwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija
year 1 wika year 4 asababu ate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byokwikarana bisaine byabaroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wo soma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo usire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amariganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 cyanda inye isaronemo wose inoti 32 inye ibere isaronesatu isaronemo eyemo ibere isaronesatu. At Lupa Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Ndizi TV. Turende bono mwanchu muligira somo tumukomoke asentunde ya kabire yemesa yamangana majeri bontagandira kumurekera aibono habereka okolekana bugagenderete okolekana umurai wense William Samuel Ruto igobona gendera netaro ya yechinsemo chiricha Nandi me county Nandi eliko nyara kumurekera mangana rengeta magendero Ruto gukwana kona nsemeni gate bidemero bya bwate ne okone kibuna ngochi ya legosira magendera chinsemo chonza ya kobolia bwate ni bonse kunyanda kumwachinga kinyero unenchire mu yo kunyara gwikirania magendero Ruto ni gate biduna na bwate kerenganda mu chukira nchira cha chonse abetaka koliya gucyasaba Kenya ngakechi kampeni y'umwaka w'ikiri bubere na 2022 gose 2022. Nilikuwa nimesema nikuje niangalie hii mradi, imenisumbua sana. I have been following this program for a very long time. Zile zingine tulianzisha na hii program ilikamilika mbeleni. Hii imechelewa. Na sasa nimemwambia waziri hapa, in the next 5 months waziri, hii maji iwe imefika kwa mfereji kwa nyumba ya kila mwananchi. Hiyo watu 10,000. Hapa kwa ile pesa tumeweka tutatengeneza kilomita 75 ya delivery ya maji ya mifereji kuhakikisha kwamba inafika kila sehemu katika hii Nandi Hills bara. Kwa hiyo bilioni 40 ya barabara, bilioni 9 inakuja hapa Nandi County. Na hapa tuko na pesa sasa ya kujenga kilomita 140 mpya ya lami. Niko na mpango ya phase 2 ambayo nakuja kuanzisha tena Disemba. Kabla tujamaliza hii phase 1, nitakuwa nimefika hapa na phase 2 kwa sababu nataka niongeze wale watu ambao watapatikana na stima makwao. Ndio wakati tunaongea mambo ya rural electrification, isiwe ni starehe ya watu wakubwa, iwe ni haki ya kila Mkenya. Na gotigana ibono gati ya waziri wa choro nomore wense William Samuel Ruto niko bagendrete ko service no wikane merembo ya bo asenchire bwanete yobanga bo ikarana service nga mono yo waziri bo bokari emeremo omo ya mithikari nduri oyibono otebero na begete merebe myese ne ko ne kinachi ko meremo ya asenchire bwanete rinduri bo igoni gati berune gangayana no kani nguraro bokari bwaje ochiya saba Kenya kolengana no kugania kwa ba Kenya na bo ikirania eira hali to ochiya somurai wense na bo igo na ba Kenya asobwagale. If we do not do something about our wage bill, now starting at around 1.1 trillion. From morning until now, we are working for public servants in terms of our tax collection. Only the taxes are to be collected from 3 p.m. mpaka kufunga kazi. That is what will go to the rest of Kenyans.
So, and this is a huge issue. It's not just an economic issue. It is a moral issue. Just to assure you, let us sojourn as public servants. Our business is to serve the public to the best of our abilities, knowledge, and whatever information that may come our way. Shumulgadi ya roboti urone chingaki ekero Moses Kuria ari kubwato kalibagari yae gochia se Justin Muturi erukanyaro gekerania emeroberi ya service magari bagari yae kanyaro ko Justin Muturi Moses Kuria ni gobono hata soa ase wizara ndionsi maiga yo wako isiko kurwa se wizara eyubona tenete nomure wense Kotikana yubono habari y'abasubati niko bagendrete kwa buli basubati wesokia sobonga sokonyara kuri gibirugo bya siasa na kwibate na sensomeli ya siasa kati y'abasubati yabo niko batebirega yabene no kone kibuna nkonyara bare ko akinguru abasubati asokonyara kuri gibirugo byoborane mona sobo chori bone buri bosyo adiga go chari tukeli muriyo kama gaja baro y'abasubati aba governor kuri county sano ibere ba chori buna aba governor igasense ya Kenya komena litukoli gora sensomeli ya Machakoza aseno nabo habete bagote bune kerenge kanno konyara kone kibuna aba governor abasubati asobo chori bone buri bosyo mwaka w'ikiri bubera na 2025 ebirgo 2027 abasubati ngo cyo bari ko store wa 2024 ase egerenga kyabo kere no kurwa G7 o kense mari ya G24 ncherenda abagavana batana bera bacha rebono bachikomento baro yuko ikumu baro yo 20 osomo baro yukoba 2020 abane chinga kecho boy goni ga basubati yabasiri tukuli rero bati abuneganga yabo no gotwara bole mu na basacha na kunyara kwibwatania na wesona namangana rengete siasa. Why do we as women feel like when a space is occupied by a man, I can't occupy it? I will occupy it. Yeah. And I want to tell you, Jen, since when you appear, look at I look at I. And the time you get to the notice, so even you next time, look at I. Especially as women, as we still push the agenda of 1/3. We are saying if we are not going to stand firm and ensure in 2027 political parties are able to ensure that in their nominations we have 1/3 of women, so that also Parliament can now stand as Parliament based on how our constitution. Na gati ya basubati abakebono se young parliamentarians abasubati na boigwara basign nego chenga kechibanya reko bole serikali kane kingo bwateri chiko bono soko twara mubaro bwa ibere asise tose 2/3 gender rule ana mona sensemeli ya basubati nego chenga kechibate bire buna sobo chori boro bosi baje ko banya reko bwateri chike lira basubati kanyari birugo binka se bunge elwikrania lichiko ase ekatiba. There's only one representative of persons with disability katika Senate, na hiyo namba itoshi. Ukiangalia Senate, we have 3 women who have been elected in the Senate out of the 47 counties, and we have 18 and out of the 18, 1 representing the youth na moja na represent persons with disability. Na tunaona hiyo representation bado is not good enough, and we would want to encourage more women. As we run our mentorship program, we go out there and advocate and encourage more women to come out to vie for these political spaces. Chumuligiri bono ayo ngati ya nabengo kwariganiria somorogoba bonense ya bono morgoba chikuraga isato chiabo tukumera John Kibati anemono se kyombu isato chiabo tukum anemono hiki kirata gachinsa ibire konde chikuraga isato asemese mangana maya na chiko sangamo naye katianda mange aibono moncho muri utabato ko kwaliganiria asemese ito ya mangana maya mbiyamona sogo chora ko tangara Ndizi TV obwansu bomugusiga ndirago tubwatense mili mtandao Facebook Ndizi TV News digital nsema ya YouTube Ndizi TV News tubase kwa bako tubwatu getera se website ito notambe www.ndizitv.net onyala konyora yomo nanda mange asenchira yobo ekeno bigali nyanchamani kana kichibi chama no cyawe kerumo cyo muri gali asenchire bone tekere kelibono Lydia Mose ayareta tera sumunwa wimanyirire toro boligiro bya iterane nchenkoro ko Vincent Onyancha.